sarasa. Pautan hati. Uda kanduang di denai. Di aia tajun andam bagaduah, sampai dikutuak dek ulah cindai. Andam iyo lah lamo mamikek hati denai, kini tibo masonyo kasiah diungkai. Marilah kito samo bajanji, janji saiduik yo samati. Cinto kito indak sio-sio, rindu lah lamo nan batangguangkan. Andam sarasa denai, bia nak bapadu janji di dado. Di aia tajun andam bagaduah, sampai dikutuak dek ulah cindai. Oh, andam iyo lah lamo mamikek hati denai, kini tibo masonyo kasiah diungkai. Marilah kito samo bajanji, janji saiduik jo samati. Cinto kito indak sio-sio, rindu lah lamo nan batangguangkan. Andam sarasa denai, bia nak bapadu janji di dado. Ucek Uda, Onde. Onde. Tadi alah Andam. Agak bagoyang. Ndak, ko tadi kan bali baju rayo ko masih ka rumah-rumah, ko takana tahun-tahun dulu rasonyo. Tahun bara tu yo, den, yo. Padahal kini lah ado sistem namo COD gitu. Iyo, alah ka rumah bautang lo gitu. Bayia pakai apo lai, ameh lai kita. Iyo, baa lai. Jadi, baju main borong se tadi tu, gitu. Ciek tigo sapuluah angkat. Atau apa? Pakai ameh ko lu. Pakai ameh ko lu. Jadi, yang jua ibo dalam 4 hari nak makan. Puaso lo 4 hari di sana. Ndak buko-buko, ndak sahur-sahur. Ndak sahur-sahur. Buko tu bahas risah je Tuhan, ya. Ah, hanya inyo dan Tuhan yang tahu, den. Ah, jadi awak lah panasaran, teh, baa kelanjutan dari baa lah kelanjutan carito baju rayo ko di sana. Jadi, di sana, sama-sama kita simak di Kucindan Minang Spesial Ramadan. Puta lagu Ciek Uda. Dek, dicuboan lah baju ko dulu, eh. Kok lai kasuai. Nan ma nan cocok dek Tapi nan ma nan untuak sanak awak di apo tadi, yo? Nan untuak Malin ma ko? Untuak Uda ko, Uda kan lah ambiak di sia ko. Ah, nan iko lah. Nan iko se lah dek awak, eh. Bialah nyo piliah beko dulu. Kalau iko ko, kalau adiak mamakai ko, ko kamek ko. Kamek. Adiak kan putiah. Ah, pakai ko tambah tarang untuak, eh. Ah, kalau itu bana nan dipiliah, jadi. Kalau Uda mamiliah, kan pasti tu ndak salah piliah. Oh. Untuak nan rancak. Tersayang. Oh, dia mati. Bidih. Bidih. Palai pada, palai pada, palai pada, eh. Weh, yo. Neh, ndak itu doh. Oh, tetangga sebelah nan PD tu lah tibo tadi. Alun lah doh. Tibo lah. Ma nyo ko lah, yo? Kama lah. Wak, ka bagian. Suada. Suada. Mangaleh bada. Ndak ado urang ngaleh bada doh. Indak ado urang ngaleh bada siko doh. Ah, masalah itu. Assalamualaikum. Apo ceknyo tu? Alah, cek kini ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan duduk situ, Da. Ya, silakan duduk, Da. Silakan duduk, silakan duduk sekali. Ya, silakan duduk, langsung duduk sekali ya, Da. Jawek lah salam urang tu, Malin. Lah, iyolah awak jawek tadi, Malin. Dah. Badoso, Malin, ndak manjawek salam. Alah, ambo jawek tadi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," cek Malin tadi. Ambo kan tadi lah ngucap assalamualaikum mah. Dah tu dah perkenalkan, laki ambo niang. Ah. Dah balik. Oh, iko lah, laki ya? Iyo. Nyo baru pulang. Pulang dari ma? Pulang dari merantau. Pulang dari ma? Dari rumah sakit. Oh. Pulang dari rumah sakit. Sakit kapatang ko. Sakit kapatang ko. Oh, lah. Ah, nan taraso. Kapalonyo ko agak sakit paruik, paruik sakit kaki, banyak nan taraso dinyo. Oh. Iyo, kapalo sakit paruik dah. Hah? Kapalo sakit paruik. Ambo jo urang rumah, ambo baduo. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah. Nah, itulah niang. Itu derita ambo mangkonyo ambo antaan ka rumah sakit. Ah, jadi ari karayo. Utak sakik, kapalo panik, pitih tak ado. Anak marengek-rengek mintak pitih. Mintak lah ka inyo. Lai bagiah bini nan jo. Dah. Lai bagiah. Iyo, baduo ambo kamari, kama lah tibo ambo siko baduo mah. Eh, Allah, ilallah. La ilaha illallah. Ari karayo, lai bagiah bini balanjo. Oh, itulah mangkonyo kamari kami kini. Alah, nangkok. Samo-samo jo urang rumah ko, eh. Astagfirullah. Kini ko namonyo pai batamu. Pai batamu. Yo, namo Kecek se lah jaleh-jaleh, dah. Bertetangga tu kan. Oh, dah. Ndak salah awak pai berkunjung ke Yo, maksudnyo berkunjung tu manga kamari, berkunjung tu apo? Dah, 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 dah. Entok lo dah. Kecek se lah terus terang, awak pai minjam bareh kamari. Jan malu-malu dah lai. Pinjam se bareh kuniang tu ah. Oh, minjam bareh. Hah? Lai ado bareh, Pak? Kalau untuak ka di tanak kini, ado ndak ado tu awak agiah. Kan bareh, nak. Kan bareh dimintak kamari. Ndak, ambo kami kiro pai jo urang rumah ka siko, ha, pai anu, berkunjung. Deh, nak takao takah iko iduik ko doh. Batamu. Eh, Allah, lain dari tanyo, lain lo jawek. Baa carito lai ko, Malin? Eh, niang, niang, niang. Ko a ko, banyak tunggu di ateh meja mah. Ah, neh. Itu nan awak sabuik tadi. Iko nan sabuik tadi ko. Oh, iko yang kami, jadi kami tadi berencana bali baju sebanyak ko, ka diagiahan ka bini Uda. Onde, alhamdulillah. Alhamdulillah bana. Oh, jadi kalau bali-bali tarang. Oh, tarang dinyo, alhamdulillah bana keceknyo lah yo. Iyo. Itu rencana. Oh, itu rencana. Iyo. Tingga di ma? Hah? Tingga di ma? Apo? Tingga di ma? Alah, bara kini ko, alah 50, alah 55 tahun. Oh, gang enyo, gang, alah 55 tahun. Sayo di baliak tu, ah. Gang Sayo. Ni pitih ko dah? Hah? Ko pitih ni, ah? Iko ni, iyo. Talampau pitih. Itulah panyakik Uda ambo ko, niang. Dengan hal-hal nan lain, nyo pakak sabana pakak. Tapi kalau di angko merah, di karateh merah ko mah. Nyalang. Nyalang, ndak ado pakak dah. Tagak talingo ko. Tagak talingonyo. Ah, tunggu. Oh. Cubo awak tes. Ko baju ko lai cocok untuak Uda ko? Cocok lah nyo. Astagfirullah. Ah, kan? Ah, jaleh kecek ni kan, jaleh nyo kecek urang ko. Jadi minjam bareh kamari. Hah? Jadi minjam bareh kamari. Ndak mau yo bareh agak balabih saketek. Jaleh lah. Ah, nyo kalau maminjam, kalau apo? Indak barek doh dah, bareh. Ndak barek awak nan balabiah doh. Ati sanang, kalau jo ambo kan nyo sanang, mako tu batua. Oh, jadi jawi patang dijua? Hah? Jawi jadi dijua? Ndak, eh. Bang, manjua-jua jawi. Oh, tangkok. Rugi lah, awak. Pitih-pitih, jua manjua tahu. Rugi lah, awak. Ah, iyo. Tunggu lu. Uni tes. Iyo, tolonglah piliahannyo. Aco pitih Niang. Tunggu lu, Niang, yang 2000 tu ditangkok dek nyo, di 100 ka ma nyo tangkoknyo. Mati 2000 Niang tadi. Pilihlah, no. Eh, tas. Iyo, agak-agak rancak baju bantuak, ah. Iya. Oh, di situ lah, tak jauah. Bialah. Niang, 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 Niang. Ndak itu doh, pitih Wera ko dah. Oh, ketek bana. Ketek bana. Kalau nak bagi apo ke pitih kayaknyo awak ka urang rumah pulo, magiah baju. Ah, itu. Ko permen ciek dapek dek ko nyo. Tak tahu je ni. Lah bara urang anak? Hah? Anak bara urang? Lah jaleh kami baduo, sakali ndak ado anak siko doh. Anak ditingga di rumah. Ah, kali terang. Lah mulai nangkok tu sinyal. Oh, jadi talingo ko kadang-kadang tapakok, kadang-kadang tasumbek, kadang-kadang plong. Iyo, dek pitih tu ndak ado untuak bali cuki talingo. Oh. Ah, tunggu. Mak Ipin lah bayia utang nak? Mak Ipin lah bayia utang. Oh, alun lai. Alun lai. Mak Ipin, Mak Ciwel. Bah. Tangkok, ya. Banyak tu mah. Ndak ado nan bayia utang, manunggak sadonyo, manunggak. Oh. Aco lah dah, Niang, dangalah keluhan kami ko. Nyo nak angkek tu doh. Kalau soal utang-utang tu nak angkek dah, dari Mak Ipin, Mak Ciwel tu. Oh, kalau ka minta apo, ape mati? Hah? Ape mati atau dak diangkek? Oh, sih tahu kalau nyo urang barutang tu akan tahu tu. Oh. Ko bini kah? Takana dah. Ko bini kah? Hah? Ko bini. Tadi nan manjua baju tadi ko. Iyo. Nak nyo tadi tu ya. Pitih sadang banyak kini tu. Ai, Mak Ciwel pitih sadang banyak tu. Ko nyo manggaleh baju tadi. Nan manggaleh baju tadi tu? Iyo. Yo. Mak Ciwel manggaleh Mak Ipin tadi. Iyo. Ko nan di ateh meja ko maniang ko baju untuak sia. Kama pai tadi? Ka muko tadi painyo. Tapi namo keceknyo ndak Ipal jo Ipil. Ipil sipil. Yo. Di sipil tu yang takai tu mah, kapatang ka rumah awak nyodok lo baju, baju ko cabiak-cabiak sompong lo di balakangnyo. Anak bitu doh, ko baju ko sangajo dibali labiah tadi untuak pipi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndeh, Niang. Ndeh, salam cek dulu. Iyo. Ndeh. Pak. Ambo selaku ketua RT di siko puta-puta tadi, mancaliak situasi, kondisi awak kini. Ah, dia buliah ambo duduak ko ni, ah. Duduaklah, Pak Aska. Oh, iyo. Ayo, silakan duduk, Pak. Duduk, duduklah, Pak. Ah, duduk, Pak. Cari posisi masing-masing, Pak. Iko manggaleh baju kini. Hah? Dah balok ko. Apo? Banyak baju-baju baru nampak. Ndak, ambo jalan rumah ambo ka siko, Pak. Ndak. Oh. Rencana kan giko, Pak. Ah, awak kamari tadi ado paralu saketek. Iya. Tapi alhamdulillah rasaki ko kan ndak ado panulaknyo doa tu doh. Alhamdulillah. Ah, nyo ambiak baju sakali. Oh, baitu, ndak dek banyak bana. Duduak dulu, nak. Bason lah. Duduak, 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 Pak. Duduak, Pak, duduak. Ayo. Apak yang surang lai buliah duduak sabalah ka situ, sabalah ka minyak, kan cak itu. Oh, jadi Pak RT pakai asisten Pak RT. Pak RT po asisten hari ko. Ah, duduak, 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 duduak. Bara ka sanang Pak RT tu. Kamari se ado asistennyo. Ya, ya. Mamak ko, ka duduak ciek lai. Ah, ko duduak ciek lai. Ayo, tu sampai duduak, elok-elok. Ko duduak siko. Ah, itu. Jadi, apo kaba Pak RT kini ko tibo ko, tasirok-sirok lo darah awak di siko, bah. Karano biasonyo awak mancari Pak RT. Ah, kan kini ko Pak RT lo nan tibo ka rumah awak ko, eh. Ah, baa carito Pak RT? Jadi model iko, Niang. Saminggu yang lewat, katiko Pak Lurah mambagian dana operasional RT RW, disampaikanlah dalam rapek itu. Apo tu? Apo tu? Bahasonyo, dalam bulan Ramadan kito, kini ko, kito masih dalam maso pandemi Covid. Kota Padang masih dalam suasana zona kuning ka oren, gitu. Jadi artinyo apo? Kito selaku masyarakat harus senantiasa menjaga protokol kesehatan di lingkungan kito masing-masing. Oh iyo, Pak. Ya. Tapi awak di rumah ndak pakai masker doh. Iyo, kalau Pak RT standby taruih. Oh, lain. Ah, iko harus standby kini. Iyo, iyo. Nah, uniang kalau kalua rumah kini, jan cubo ndak pakai masker. Kanai dando niang 250 ribu. Atau kanai dando kurungan. Ah. Itu yang pertamo yang harus patuhi. Karena apo? Kalau ndak basamo manjagonyo, tentu ndak bisa kito cegah pandemi ko secaro baik. Ha, itu yang pertamo. Iyo, iyo. Yang kaduo, ni yang tadanga dek ambo di lua tadi nampak, oh, kok ado banyak ribuik-ribuik masalah baju. Katiko manghadapi lebaran, tentu mari kito hadapi dengan kesederhanaan. Iyo, Pak. Tapi awak lai sederhananyo. Iyo. Pak RT, kalau tadi kami baribuik tu ado misalkan masalah baju, cubo Pak RT batanyo nyo. Lain nio jo baju atau tanyo bini di ma? Tanyo. Biar Pak RT tahu pulo masalahnyo. Lai, Pak RT. Lai tadanga. Kalau lai. Cubo lah, tanyo di ma tingga. Tingga di ma Da Balok ko? Alah 55 tahun, Pak RT. Ah, berarti untuak yang apo jaleh, ya. Lai ndak warga RT ambo ko, ya? Ah, tunggu dulu. Bara urang bini Pak RT? Hah? Bara urang bini Pak RT? Sorang tu ah. Ndak lah mulai. Paniang mulai. Ah. Ambo dek lah warga Pak RT. Bini Pak RT dah. Ndak bini Uda dah tanyo urang doh dah. Bini Pak RT. Bini Pak RT bara dah. Iko kan Pak RT ko ah, tu asistennyo ah. Ya. La ilaha illallah. Apo jo lai, mancari Pak RT jo lai. Beko asisten RT mungkin ditanyoan KK baliau ko lah ado atau alun, ko ndak kito bantu maurusan beko, baitu. KK lah ado. Hah? KK. Kakak ambo sorang, ambo nomor duo. Dah itu doh, Pak RT. Jaleh kini soal tarimo manarimo pasti jaleh dinyo tu mah. Ah, oh, itu. Iyo. Ado bantuan tu, ado bantuan tu, Pak. Atah sasak tu mah, Pak. Ah, iyo, iyo, Pak RT. Iyo, nyo takah itu biasonyo. Patang ko ado bantuan dari pemerintah. Lai dapek Da Balok? Alun lai. Alun dapek lai doh. Ah, iyo. Iyo, batua je. Iyo kan, batua. Berarti istrinyo tahu betul, Pak, beliau. Tahu bana, Pak. Itulah dari tambo, Pak. Jadi bantuak itu tu, yo. Bantuak itu taruih tu. Kalau untuak nan ka lai, lain ka manarimo. Talingo ko nyariang. Nyariang, nyariang. Tapi kalau untuak hal-hal lain, tengok pakak. Ah, kalau hal lain, apo lai pitih kalua, pakak. Cubo, cubo tanyo lo, Cek. Ah. Eh, patang alah makan. Alah makan. Makan. Ya. Alun. Ah, kan? Tunggu, tunggu lu. Makan. Alun. Patang bautang jo malin, patang lah bayia. Utang jo malin lah bayia. Alah, mah. Utang capek tahu. Alah, mah. Ayo, tahu soal pitih mamitihnyo tantu dek nyo. Cubo hal-hal nan lain, kok baa gai, kok sawah tu, ndak tantu dek nyo tu doh. Oh, iya, iya. Ah, apolagi batanyo soal urang rumah. Oh. Keceknyo nyo alun punyo urang rumah je mah. Oh. Ah, tunggu lu. Lai babali baju urang rumah? Hah? Baju lai babalian, eh? Baju rayo urang rumah. Baju rayo urang rumah lai babalian, baju rayo, eh. Kalau tujuah urang rumah ambo ciek nyo ndak, malah talok, ndak talok tu tujuah tu, tu malin banyak bana. So. Kalau nak rugi. Di sana. Tabah saya menghadapinya, Bu, ya. Iyo, awak yo lah, atan 70 tahun lah madoi, insya Allah lai basaba-saba diri sajo, Pak. Saba-saba sajo lah, awak. Apo lai momentum bulan Ramadan ko, jadi, baa caro supayo bisa nyambuang mangecek salamo ko? Ndak ado doh, mamain apo se lai. Ndak tangaran dek nyo, kaki se diangkek lai. Lapuak, Cek. Ndak, didongkak tabangan se lai. Oh. Ah, tanyo. Ah, iyo pernah didongkak tabang dek bini? Malah barani. Ada, ada. Ndak tahu. Ndak talok dah malin tadi. Ah, takah itu je dah, rancak bang mangecek takah itu ni. Aneh. Iyo. Dah sakik kapalo awak doh. Iyo lah, ini. Maras, harago diri jo harago pitih ya, tadanga, ya. Ayo, tangaran. Oh, iyo, batua. Iyo, bantuak iko, laki ko, tanyo culun, Niang. Sarik-sarik murah mah dapek laki bantuak iko. Iyo. Niang. Sorang ko adonyo. Ko ado ndak baduo ko, bialah ambo museum. Ko ka lawik tampek muko mau niang tu. Iyo, iyo, di ambo ka lawik di bandeng di buyuik batu. Eh, lai pernah ka Padang TV? Lai pernah ka Padang TV nak? Apo? Padang TV bagi-bagi sembako. Bilo tu? Ah, kan jaleh dinyo kan? Tadi tahu ya. Oh, Ndek tahu. Apo lah bayia? Oh, kredit motor, motor. Patang ko lah bayia. Lah, lah, awak nak berutang tu takuik ya maniang. Oh. Iya, iya. Tahu nyo. Jadi, indak pakak sabana, eh, ko doh. Iyo, indak pakak sabana. Pokoknyo hal-hal nan pasti, hal-hal yang ka marusak ka dirinyo, nyo tahu tu. Iya. Iyo, iyo. Jadi, tu, Niang, Niang. Pak Rian di Padang TV tu ka magiah sumbangan lai namuah nimo. Alhamdulillah bana lah. Oh, lai tahu. Jadi, baa lai, Pak RT? Ah. Silakan, Pak RT. Jadi, baliak awak carito tadi, baliak. Ah, jadi, dengan situasi seperti iko, ayo, tentu awak basamo yang manjago lingkungan awak masiang-masiang, saling ingek-maingekan. Yo, kalau seandainyo awak ingin apo, karena yang pasti adalah masker ko manyalamakan awak. Ah, itu. Jadi kalau pai awak kalua kini ko ndak pakai masker, awak kanai dando. Yo, tangkok dek Pak Polisi ko, jo Pak Satpol PP. Iyo. Harus kana-kana tu. Jan iyo, ko ciek ko, ado urang-urang asing nan tibo ka rumah awak, ndak tahu ka mataun buko mambaok covid nyo, bagaimana? Baru Pak RT. Indak, itu mangkonyo dalam aturan pamarintah kan ado tamu 1 kali 24 jam wajib lapor. Ah, itu mangkonyo ambo jo Pak Asisten Pak Agus puta-puta tu. Karano untuk mengawasi warga kito juga. Ah, itu. Tu nah Fafil tadi masih masuak situ tadi, eh. Apa tu? Fafil ngalih baju tadi. Oh, inyo manggaleh baju, cincin pitih. Inyo manggaleh baju. Oh, yang manggaleh baju tadi. Iyo. Tadi musorak di simpang tadi tu lari-lari baduo-duo manganyo tu. Inyo lah dapek pitih tu. Oh, lah dapek pitih. Inyo lah diborong, lah diborong galeh siko. Oh, patuiklah basorak kajang ya tadi. Iyo, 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 di simpang ka masuak RT tadi. Mak Ipin jo Mak Ciwel. Jadi kalua harus pakai masker, mana, Pak? Pakai masker. Kalau ndak paralu-paralu bana, ndak usah kalua. Ya, sudah itu, di momentum ka manyambuik Lebaran ko, kita rayakan dengan kesederhanaan. Jadi baju ko, maaf, Pak RT. Ya. Pak RT jan salah sangko lo ka awak. Awak baju ko sabananyo awak bali tadi ko, Pak RT, ko awak bagi-bagian lah. Alhamdulillah, kalau untuk kawan. Warga-warga awak ndak bali baju. Alhamdulillah. Ah, ma nan tamuek dek, Pak RT. Ah, pakailah. Iya, iya. Aku rencana malin tadi ko untuk Pak RT ciek tadi baju ko, ah. Nah, iyo bana ko. Ndeh, tarimo kasih banyak dapek do nan gratis ambo. Dah, dah, dah. Pak RT datang baduo, jo asisten, eh. Asisten ambo. Oh, asistennyo. Alhamdulillah. Asisten, aku ado jilbab untuk asisten. Ah, makasuik. Asisten, kok jilbab? Iyo, kok ka dipakai? Kalau mamiliah baju tu asisten, caliak asistennyo basunguik tu ndak? Basunguik yo lu. Oh, Niang, lai ndak tapakai bana honor RT patang mambali baju lah dapek ciek. Alhamdulillah, ya. Ah, jadi, makasih banyak bana, Pak RT, ya. Ya. Ah, atas kehadiran Pak RT. Ya. Jadi, mangarati pulo, awak ko kadang-kadang banyak di rumah. Ya, kadang-kadang sudah tu ciek lai, Niang. Ya. Kok ado anak Niang di rantau, usahoan jan mudik dulu. Ya, ya, ya. Itu himbauan pemerintah. Ayo ka pulang kecek mah. Yo, kok lah, jikok taragak bisa pakai handphone sajo dulu. Iyo. Ah, betul. Lai nyo mangecek bantuak itu, gilo-gilo dek di iko se nyo, ma, cek awak jo taragak je lah pulang nyo, cek. Tapi kecek ndak buliah dek pemerintah doh, nak. Iyo, itu salah satu ikhtiar dari pemerintah untuk mamutuih mato rantainyo. Ah, itu tu. Iyo. Ya. Tu awak kecekan ka nin nyo, ka inyo lek, Pak. Sampean ka inyo telepon nyo baliak. Ah, ndak, dek kok samo-samo sayang kito ka keluarga yo, ndak pulang lah kini dulu. Kapa tabang ko sampai bara doh ko, Pak? Kapa tabang ko. Aponyo? Kapa tabang pulang baliak ko sampai hari Kapa tabang tu sendiri samo jo busnyo ado lo dibatasi di pemerintah. Ah, ndak buliah lah tabang-tabang. Ndak lo buliah doh. Ndak lo buliah tu doh. Ah, ndak buliah, ndak jo pesawat ndak buliah, jo mobil ndak buliah, jo kapa selam. Eh, kapa selam se ka patang baru tenggelam. Takuik awak. Oh, kapa selam lah mancilam. Nah, intinyo kito patuhi imbauan pemerintah, bagi yang mudiak ditahan rindu dulu malaki, apo ko. Iyo, tahan rindu jo taragak. Nah, kok inyo kok punyo anak, cucu, minantu, sagalo macam, kok taragak kini WhatsApp, kalau cari se pakai data agak gadang lah itu, udah balok ya. Lai terang lah tu. Pakai data se balian. Pakai data. Indak buliah pulang kampuang anak do, lai paham. Hah? Lai paham tu. Ndak buliah anak ko pulang kampuang. Ah, itu nan Malin ndak mangarati, salah Malin. Nan kecek dek Pak RT tadi ndak manyimak Malin tu doh. Kecek Pak RT tadi, kalau ado anak awak di rantau, jan buliah pulang. Tagahan, karano ado larang pemerintah, ndak buliah pulang. Iyo, itu kecek Malin tadi. Ah, ndak manyimak, mak alo dah, dah. Berarti manyimak dah balok kini. Ah. Malin ndak manyimak. Ya. Dan itu juga, ya, awak di siko warga awak biaso tahun ka tahun tiok dapek Pak RT, Pak RT tu urang baka mercon dalam rangka menyambut Lebaran, takbiran. Usahakan jangan. Iya. Ya. Jadilah, Pak RT, awak telepon lah, nak awak di rantau ko liak jan pulang lu. Iya, sabar ya. Iyalah, kau ketibo jan pulang lah itu. Malin ya. Ah, jan pulang kau Dara, jan pulang lah kau Sandro. Manga rato-rato Uniang jo Malin baduo, nan baju ko kini baa jadinyo? Nah, kalau di Uniang baju ko iko mantin. Ah. Uniang kan urang dermawan di siko. Ah, tu. Iya, alhamdulillah. Iyo, karano Uniang ko, kok kayo nak kayo surang lo, Ontin. Kayo tu basamo. Oh, kayo basamo. Jadi kok dapek rasaki ko bagi-bagi. Bagi-bagi tu. Nah, kini kok ado nan tasuai Ontin bao lah. Oh, kalau asisten Pak RT, kok ado nan katuju untuk bini tu, sia bao lah. Bawa bagus, bawa Pak Asisten. Kalau sia namo laki tadi? Dabal. Jabat, ah. Dabal. Kok ado nan katuju untuk amak ai, gai, kok tu sia, kok mintuo, nanti ka bawa lah. Jadi, awak itu sia. Jadi, bareh tadi nak dio, kira bareh tadi, bah? Bareh. Ya, bareh untuk. Kalau bareh, ndak, baju lah dapek, ndak di bareh doh. Ah, bareh nak jadi doh dah. Baju untuk bini uda. Jadi. Iyo. Ah, tu ah. Baju lah dapek. Ah, uda baju ciek ni ambiak ciek. Deh, betul lah. Iyo. Ah, tahu kalau baju.